Vertu hress, vertu á útiháttíð, vertu á bestu útiháttíðinni, vertu með miða, vertu með kvarasí, vertu með guskus, vertu með netið í símanum, ring, vertu með. Hún mjög góð, það verður alveg massa mikið af fólki. Og við erum í miklu stöðu og hlakka mikið til bara að spila. Það verður gott partí. Helgarinnar Crew sem að koma að það. Það alltaf við tveir hérna. Það original bandi eins og það var stofnað 96. Síðan Plus Ómar, síðan er ég. Síðan sjáum við bregða leik OP sem að tók Messed Up. Gerði kannið fræðið með því. Og Gísli Galdur. Gísli Galdur verður á Turntables og með Synta. Og að þetta græjar og svoleiðis. Þá er það upptalið, Sölu Blöndal, náttúrulega, á trómum.